Nyabeta Nomanyete obwanchani Nyabeta Mbakomoerio Nyabeta Aye Nyabeta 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 omwana omuya eh. Nyabeta omwana omoitongo eh. Nyabeta amasikani otari namang'ana eh. Nyabeta. Mama nanya gotebia onde, mpaka egasi yane koera ase ecompany eywo narenge, omonto okogera bakangasiria egasi eria ndore. Tigera igo tata omwana oito. Because chibesa nchiria chiarenge naetwe, nare gochia goakana omonto osupplyete ebinto gochia ase ecompany, chibesa chiria ekero nachireta nyomba. Omonto okaimogetie akaenda agachia chionsi. Ngatigara ginkoangaika. Mwana one Ngasinywa tigera bono. mwana one tigera gokwana. Ayio onsi pi. Naki ngogoteberia ng'aki, ebinto buna ebi bono, nebikong'u gocha gokoeresa. Nonya nare gokoeresa chingaki chiria, ntware konyora chibesa chiria ne chinyinge chiarenge, tonyore tobairanerie erinde ng'enderere egasi. Igo bono ebinto na ebinge naetire mama na kemunto, mpaka goika gocha komotigana. Tari rahisi. Obwanchani ntwabwate ntwanchaine kabisa. Na inche neruete nomaete, tindi monto oria nkonya kobeka oyo mbeke oyo mbeke oyo mbeke oyo, onya kong'aina naende abana babo. Neruete nkabera nere, lakini amang'ana ang'eteretie ebinto naroche ase are, obiabete ebinge. Bono naye naye nomoibori, bono gwatigaire gotorenda buna mama, tata bono taiyo. Okoeresa egento buna ekio. Keria ekiya Agakomwaka. Stress chirakorite bosa, keri okonyora twakerera aye amatuko aya onsi. Lakini bono egento nge obwenerete komanya ng'a Omanyete. oyio tari mwana obwenerete gwatora nonya ase amato aito obere. Omanyete abana bande inchera twakinire nigo obokong'u, inchera twakinire nainwe obuya, tokoeresana engaki ya obuya twatebana ng'a aiga ng'ai tokoenda gochia, engaki ya obobe twatebana ng'ai tokoenda gochia. Buna nasogete nkagenda ngachia korenda mama omwabo nabatebetie abana bane nabatigire remera ritari ng'a nanche nagenda, ninche barora ndaende nabo gochia korwa. Mogatigara buna abana bane, naende ekianyorete mwaroche. Bono sagini, otare gwancha oteme ande origererie ng'a erende kemonto oyo bono rende ere oikire gokora aya. Naende gogotema ande tagochaka gotebia omosubati ng'a nobwate chibesa. Nonya na enyomba takomoreta oche komoorokia ng'a iga iga mwao. Motebi inche mwa mama kwanza amenyete nonya chikoni. Ekero orore ng'aki mosubati oyio nare green nanche moche komenya nere chikoni. Kagoika iga iga nabo tokora naki mosubati oyo ne chibesa anchete gose nayanchete. Ekiagera inche nomonto omonene nabo nkomorua endigiri naki oyere oyere bono tindi gochi korigereria bono kieni. Etabi bono nkorigereria ekiancha bono omanyete riria mwagache na bagoseka buya ase asogete baba, mbuga baba rero nari nagaikera rilaika. Kumbe iga are iga ebisetie amayo ye ching'ondi. Bono mama, mbuya ogoteba, lakini kemonto bono iga obeire omoribo ase inde, ngochia gotema gokora egento gete, nanyora noare motwe yane. Iga are bono ng'a nere ogosaria kera egento. Pole, pole, tokorera, tokorera, ase eng'encho ng'a nonya inche omogano oyio bwonsi pi buna naigure iga, nigwete ng'a nainche I feel your pain ase enkoro yane. Tokorera, manya ng'a nimbe naye. Nimbe naye, tosange ebirengererio, ande onsi Mbuya mono. Engiya. Naki baba? Mwandorere omosa omosacha gete okorokwa Mobisa. Okay, Mobisa ng'o? Omosacha nakorokwa okorokwa Mobisa nere nkorire omwalimu omonto. Tata bono nki okong'iraneria nomanyete ase nare nkogenda? Omanyete omanyete orantegerere omwana oyo one, inche omanyete amang'ana aya ansinyire, nintagete mbwate amang'ana ao ontebie amang'ana ama nimbwate amang'ana ansumbuete igoro yao. Nintagete ong'erese ng'a riria nachete kobwatia omwana riria riria ngocha kobwatia omwana riria, erinde okarwa okaria ebirundo, nintagete manye ng'a bono kwabeire oeta ogoeta ense engima okong'araria. Nintagete togambe naye ontebie amang'ana ebinto mbire ebinge, bono totagete oteng'enki nka igaa nonye rituko erimo, ogambe na abaibori bao. Bono tata gwatebete nte negari mombwate mwarenge na abanto baria banyene chikumi, gwatebete bang'ake. Bono nonye ngokobwata ngwake ng'a ase inche noyo aye noyone. Abanto baria kware kobatebia bang'ake kwani magoso ki nakorete ogwatebete nte negari ng'a. Bono inche omanyete inche omanyete egento eke ntagete omanye neke omwana one. Inche tintagete tochake koamererania inche naye. Inche igo ntagete omwana okonyigwera, naende iga nakwanire, na omogaka misati okwana, oyio ore iso. Nonyigwete? Inche bono egento eke ntagete neke. Namba eyemo, inki kiagera togatara na omwana, omwana mpaka amatuko aria onsi komaete ng'a esukuru nkoigorwa ere. Okay, namba ya kabere, ekero kwaruete igaa, ngwatebete nyoko kayio ogochia, namba namba isato, ekero ekero aria ase kwarenge, omwana oyo omochokoro oyo, nki arenge koria, naende kayio are korara. Enamba ya kane, nkwamanyete ng'a omwana oyo amatuko aye esukuru nkoera are, nabwenerete agende esukuru, bono aye ekero ogoonchokana ense ogoonchokana ogoonchokana, korwa riria narerete omwana igaa, kaikonyori. Bono ebi bionsi nintagete ong'erese. Ee bono nakoigwa omoiseke konya narora. Nyatichi nang'akere esimi, agantebia ng'a yaya ee, ng'a sagini rero nabwate omosubati okorokwa Nyabeta, Nyabeta bono ning'o? Nyabeta mama, na omoiseke nachorire, nkobera nere, ase obogima bwane. Mbuya mono tata. Lakini bono buna nagotebia, emechando nere tokonya goetera gati gati yaito. Ase nyatichi antebie ng'a nkwamomba nigo ogotaka komoseria korwa ng'a nere oserie Nyabeta oyo. Nkamotebia remereria aye tiga torarora ng'aki amatanga aya akoera, egere make sure ng'iche. Inche nakagerete ng'a tinaroche tingokoboria igoro ya iga aria ase amatanga yaya. Tiga ng'iche nkoborie ng'aki ng'ai rende Nyabeta oyio are rende ki otakomoretera amatanga. That's why nabarangeria iga iga mong'ere ase ng'a Nyabeta oyio. Yaya mama, nyatichi tintete, oria nobororo bwagerete natete komoseria, neri nababoretie, ntwabwate amang'ana make igo, na Nyabeta, rituko ndire twasogete tokairana, amang'ana nare twabwate make igo. Bono, inche ngatema gosolve nere, nkarora egento ekio nkiaye, ekero kiaera ngasoka, nkagenda, bono gonkoirana, nkanyora Nyabeta taiyo. Naki rende kiagerete nkababoria nyatichi na mogaka, nkobaboria rende ng'aki ninwe mwarenge isiko aa? Imochando ki ogera mpaka Nyabeta osoka, naende asogete ne ebag yaye akagenda. Korwa erio tanya kong'akera simu, natemire komofuatilia ndore ng'ai achiete gochia. Tomaeti sobo? Sobo nimaete lakini taraika sobo. Taraika sobo? Bono nsinyire ng'aki ng'ai achiete. Obwo nobororo bwagerete mpaka igaikera nkoboria nyatichi na omogaka. Bono aya amang'ana anyabete, nigo ntagete ontebie ng'a isobo, naende obosuboka okwane iga iga bosio bwaito iga, omogaka aigwete, kati ya nyabete oyio, na kemunto oyio, korwa omoyao buna otagete, nchake gofuatilia bono omoiseke oyio, morete bwone iga iga, ekiagera nabo omogaka nache agende, mogaka gakogenda, inche ngotigara iga iga. Ake naki eke ntete montebi inwe mwamororire, namorigirie, amborete. Bono bagateba mbatebi, Intwe tori amo bisa buna tore ense aiga, aye oroche ng'a onde narore amanye amang'ana aya, gose onde naro nakore inche tindarora. Inche inwe montebi onye mwamororire. Buna ore omorembo iga amabisa okoria. Nki giakoirete oo? Mobisa nomobebu one. Obe aye gwasirire, gwasirire pi! Akio, tiga ngotebie ekeene. Oche mobisa. Mobisa takogokonya pi, aye aria ore obosa igo. Nori nobomaene ki ogontebia gaki? Baba, aki iga Nyasae ima, tiga nintiane ase erieta ria baba omino. Tiga kong'aina aye gaki otagontebia egento eke ekeronge iga bono aki. Roche mobisa kwaye, aonetie oboremo pi, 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 atigaretie ase akanyomba goka iga, roche arosetie akanyomba karia eflat. Karia gakobekwa amabati igoro iga abangirwe gose Anki chicks. ekere tibagokamanya estory eyio yonsi ng'a Bono mobisa ase ne cousin yane, namjua. Egeka eke gionsi naberire nere naki ntanya gokorora baba gaki. Bono gaki erasima onore kerasi, ekero kwanyorire rero, take opportunity eyio komanya obobisi bwa mobisa. Mobisa ninche momaete, kwanza abwate demu etekorokwa kemunto. Kemunto akonyora aba, agokomiga. Kwanya kobwata orogatiga. Agokumia baba bo inche nagotebirie mapema. Ng'aki bono ngokora obogima obo? Gaki Tiga nabo. bono gose nakang'a naye nkonkonya kwarenge kwankorerani pi. Igo nari ngokonyete kogotebia ekeene, onye tori korwa igoro riao, inche gecha nagotebirie. Gaki tomenyete nere, amborire bosa igo. Bono gose ochire naende korigia oyonde, oratare nere. Amanye gocha marogoba, mokamenya nere kwanirire riiri. Namenya nere aye kwaigwa igo ewiki nakorire kenge omwamu omotienyi iga mwaye. Obe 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 naki bono ngokonya gaki mama. Gaki nkonye enchera ende yonsi. Bono egento nagokonye neke, yaani imokia ebinto biago okarwa ase mobisa. Togomotebia buna.